Siempre nos han hablado de un Dios que todo lo perdona, y es así. Pero la Biblia habla de un pecado que no tiene perdón, que Dios no perdona. ¿Sabes cuál es? La blasfemia contra el Espíritu Santo. Este pecado no tiene perdón ni en esta vida ni en la otra, dice Mateo 12:31. ¿Lo has leído? ¿De qué crees que se trate este pecado? Escríbelo en los comentarios. Y que viva Cristo Rey.